Pirmąją festivalio dieną Lietuvos kino atstovai atidarė Focus on Lithuania programą kino teatre Kino pod Baranami. Krakowski festiwal jest pierwszy festiwal, gdzie mamy taki wielki program kina litewskiego. Atidarymo filmu tapo režisierės Giedrės Žickytės filmas How We Played the Revolution. Matote, roko maršas prasidėjo. Tai yra pirmas kartas, kai festivalis atsigręžė į rytus. Dėka Lietuvos kino centro paramos mūsų kaimynai pagamina apie 40 filmų kasmet. The most important thing is that in 10 top every year there is at least 2 Lithuanian titles before the blockbusters, which is a really good news. Šių metų festivalio programa taip pat yra dalis renginio skirto paminėti Tadeusz Kantor 100 metų jubiliejų. Ta proga kino teatre Krikoteka buvo parodytas Andrzej Wajda režisuotas filmas Tadeusz Kantor Dead Class. Co jest ważne, czym się ucieszyłem, ja nie byłem pewien, że tak dużo w tym filmie widać Tadeusza Kantora, a on jest jak gdyby kluczem, jego zachowanie, on jest jakby jedynym żywym człowiekiem w tym świecie, który stworzył w takim świecie nieobliczalnym, absurdalnym, jakimś świecie strasznym. Dėka bendradarbiavimo su Vladislav Šlešicki kino fondu festivalio režisieriai ir prodiuseriai dalyvavo mokymuose Doc Lab Poland. Pirmadienį kartu su konsultantais jie tobulino savo filmų idėjų pristatymus. Jak to zrobić w pigułce, tak żeby ten film, który jest ich wypieszczonym dzieckiem, przedstawić w taki atrakcyjny sposób, żeby ludzie, od których zależy na przykład dodatkowe finansowanie, zakochali się w tych projektach i z chęcią je wsparli. Kultūros namuose Malopolski Ogrot Štuki buvo atidaryta dar viena paroda. Witold Krasovski pristatė savo fotografijas padarytas filmuojant The Book A Tale of Wandering Souls. To było ciekawe doświadczenie, zobaczyć, posłuchać ich, prawda? Przekonać się, spróbować dociekać, co im tam w duszy gra. Krokuvos kino festivalis suteikė unikalią progą pamatyti muzikinius dokumentinius filmus atvirame lauko kino teatre Kino pod Wawelem. Programą Sound of Music filmus atrinko Piotr Metz. W tym roku tematem przewodnim jest pokazanie, jak najwięksi reżyserzy w historii kina zajmowali się muzyką, bo myśmy się chyba nawet nie obejrzeli i nagle się okazało, że muzyka stała się dla wielkich twórców tematem. Kino pod Wawelem bus atidarytas iki šeštadienio, 9:30 vakaro. Hi, I'm Steve Wright. What's your name? Bud. Tekstą perskaitė Giedrė Žickytė, režisierė, Krokuvos kino festivalyje pristatanti 2 savo filmus.